Mereka bilang, Majapahit menaklukkan lautan tanpa mesin. Musuh hanya tertawa. Mereka yakin armada itu akan tersesat. Tapi malam itu, kabut mulai melahirkan bayangan. Layar-layar besar muncul satu persatu dari gelap laut. Jenderang perang mengguncang malam. Pedagang lari. Prajurit panik. Semua terlambat. Rantai pelabuhan putus dalam sekejap. Gudang rempah terbakar sebelum fajar datang. Dan bendera mereka jatuh ke lumpur. Musuh kira mereka kalah oleh pasukan. Padahal yang menyerang lebih dulu adalah ilmu membaca musim. Mereka bukan kalah oleh manusia, tapi oleh laut yang memilih pihak.